Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Błogosławiony jesteś, Boże, w jedności Trójcy doskonały. Oto już gaśnie blask słoneczny, dlatego ześlij światło w serca. Ciebie sławimy pieśnią rano, wielbimy hymnem o zachodzie. Tobie oddawać chcemy chwałę przez wszystkie wieki nieskończone. Ojcu, Synowi i Duchowi, niech będzie chwała i podzięka. Bóg Wszechmogący w Trójcy Świętej, niech raczy przyjąć nasze modły. Amen. W blasku świętości przed jutrzenką Ciebie zrodziłem. Alleluja. Rzekł Pan do Pana mego: siądź po mojej prawicy, aż uczynię Twych wrogów pod nóżkiem stóp Twoich. Pan rozciągnie moc Twego berła ze Syjonu. Panuj wśród swoich nieprzyjaciół. Przy Tobie panowanie w dniu Twego triumfu. W blasku świętości z łona jutrzenki zrodziłem Cię jak rosę. Pan przysiągł i tego nie odwoła. Tyś jest kapłanem na wieki, na wzór Melchizedeka. Pan jest po Twojej prawicy. Zetrze królów w dzień swego gniewu. On po drodze pić będzie z potoku, dlatego głowę podniesie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W blasku świętości przed jutrzenką Ciebie zrodziłem. Alleluja. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Alleluja. Błogosławiony człowiek, który służy Panu i wielką radość znajduje w Jego przykazaniach. Potomstwo Jego będzie potężne na ziemi. Dostąpi błogosławieństwa pokolenie prawych. Dobrobyt i bogactwo będą w Jego domu, a Jego sprawiedliwość będzie trwała zawsze. On wschodzi w ciemnościach jak światło dla prawych. Łagodny, miłosierny i sprawiedliwy. Dobrze się wiedzie człowiekowi, który z litości pożycza i swoimi sprawami zażąda uczciwie. Sprawiedliwy nigdy się nie zachwieje i pozostanie w wiecznej pamięci. Nie przelęknie się złej nowiny. Jego mocne serce zaufało Panu. Jego wierne serce lękać się nie będzie i spojrzy z wysoka na swych przeciwników. Rozdaje i obdarza ubogich. Jego sprawiedliwość będzie trwała zawsze. Wywyższona z chwałą będzie Jego potęga. Widzi to grzesznik i złość go ogarnia. Zębami zgrzyta i marnieje. Wniwecz się obróci pragnienie grzeszników. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Alleluja. Bóg wszystko poddał pod stopy Jezusa, a Jego ustanowił głową Kościoła. Alleluja. Alleluja. Bóg wskrzesił Chrystusa z martwych i posadził po swojej prawicy na wyżynach niebieskich. Alleluja. Alleluja. Ponad wszelką zwierzchnością i władzą, i mocą, i panowaniem. Alleluja.
Alleluja i ponad wszelkim innym imieniem, wzywanym nie tylko w tym wieku, ale i w przyszłym. Alleluja, Alleluja i wszystko poddał pod Jego stopy, a Jego ustanowił głową Kościoła. Alleluja, Alleluja, chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Alleluja, Alleluja, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Bóg wszystko poddał pod stopy Jezusa, a Jego ustanowił głową Kościoła. Alleluja. Przystąpiliście do góry Syjon, do miasta Boga żyjącego, Jeruzalem niebieskiego, do niezliczonej liczby aniołów, na uroczyste zebranie, do Kościoła pierworodnych, którzy są zapisani w niebiosach, do Boga, który sądzi wszystkich, do duchów sprawiedliwych, które już doszły do celu, do pośrednika Nowego Testamentu, Jezusa, do pokropienia krwią, która przemawia mocniej niż krew Abla. Nasz Bóg jest wielki, wielka jest Jego potęga. Nasz Bóg jest wielki, wielka jest Jego potęga. Jego władza nie zna granic. Wielka jest Jego potęga. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Nasz Bóg jest wielki, wielka jest Jego potęga. Maria obrała najlepszą cząstkę, której na wieki nie będzie pozbawiona. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych, głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Maria obrała najlepszą cząstkę, której na wieki nie będzie pozbawiona. Radując się w Panu, od którego pochodzi wszelkie dobro, w szczerości serca zanośmy do Niego nasze błagania. Panie, wysłuchaj naszą modlitwę. Panie, Boże Wszechświata, Ty posłałeś na ziemię swojego Syna, aby Twoje imię było chwalone na każdym miejscu. Niech Kościół świadczy o Tobie wobec narodów. Panie, wysłuchaj naszą modlitwę. Spraw, abyśmy ochoczo przyjmowali naukę apostołów i życiem potwierdzali naszą wiarę. Panie, wysłuchaj naszą modlitwę. Ty miłujesz sprawiedliwość. Weź w obronę tych, którzy doznają krzywdy. Panie, wysłuchaj naszą modlitwę. Uwolnij więźniów, przywróć wzrok niewidomym. Podnieś upadłych, miej w opiece tułaczy. Panie, wysłuchaj naszą modlitwę. Wypełnij pragnienia tych, którzy zasnęli w pokoju. Niech przez Twojego Syna osiągną chwałę zmartwychwstania.
Panie, wysłuchaj naszą modlitwę. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący Boże, okaż miłosierdzie swoim wiernym i pomnażaj w nich dary swojej łaski, aby pełni wiary, nadziei i miłości zawsze wiernie zachowywali Twoje przykazania. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.